Kulita mi anak komuna alani ido ke. Perhatian nila si Roname las terhata di bisa sedariwan rohan marsopat ramu. Adong dohatan na dua teman dokon. Asa titi mana tino pa hudung les di rumah tu soni tu sobanum sobanya nami hame pargele komuna. Asiyo orang tata di tabai masih adongan. So soni bi raja nami nabu pasatami buah. Ada rosota pasatu laulai dorapa sa sekalian nano kulaulai la manipuli. Bihita kabari banangku be. Koi doktor do bihita bohalo. Asal langsung sekalian no roh lolei bola tu sabian na ita sektor hipulian no. Wah. Yang mau kainata. Gabi mah. Akhirnya, kainata. Ido, dostahi. Di mana dinaroha muna, manopahami, hula-hula muna. Raja ni amang buru. Asa jupang mariamu song ni si tua-tua nakok kamu tu dulu dapok mariamu apabagana loma tua kamu tu toru jupang mariamu na multio sapati mahujur tu tawan kapia mana tulia mu mangalak kapar kelengon nami julu-julu matong akar Betul aja nami. amang buru di lasner muna na pinasahak muna tuhabi hula-hula muna asaron naik mas song ni tua bago mana marhatu dulu mana berrudian oras mahami raja di hula-hula muna nama jalo di tape tuat matong di hamuna sikka ni namang Baca tu. ope pande nami asabor kami nalaho pada binabi pangurun nami baik ma sabi semi baik jadi sorry ma di hamuna abang buru nami seluhna tinaro kami pada binawi hamuna saya sabi nauli sabi nadingkan may marhida katanya nami raja di hula-hula muna seluhna asa jupang dihita nama hula-hula suami itu dua suat sebagai hula men nadingkan ko dari sul oras matok kamu pangurun nami marhula-hula oras mga kami hula-hula muna marburu sahab basuru saat tinu harus sikuran no nendura di bawah asuton tuan ikodat langsung mau nendura di hula-hula nya nyabar sirega dorobongan masuk kita seluruh kita saud dalam kalian mati amang buru aboy ujugat ka mana dang Sodi ada pak. Iya, ayahmu Poti ma naburu ate akan naburuku anong mahita di nama gora pangurupio nan nokar suhu to sipul mangan di si mata pasahan be oh lo sarupa may naburu oh tapi waktu asal pang jadi udah termahita wah kabel orang kuat disipuli mak kupasatay mo to hamur aja hululan nam ino tapos masih kirok-kirok kamu dari mak ano mahay masih birong jadi bola deh mak dia mulai saja yang urut kasih tepul
Ala nungaro kura-kura muna tuh kami hula-hula muna habangkan ima mereka Siregar. Jadi tuh kita hula-hula Siregar. Dong rombongan. Ala nungaro kura-kura mereka terlekat tuh mereka Situpul. Asa aroma kita. Nausokon ima tuh kita kompor tuh Siregar. Garis dua. Garis dua.
Iro sama geser. Nasa lima tu gula-gula nami raja ni berapa? Raja nami menghidupi kami. Asa ukra kami jo berbepir ima tu bulu nami narong dari gula. Galma raja nami. Sama damula firman tu bulu nami beregar sekian. Beregar sekian narong dari gula. Pasangan paniban, sakula ulat tamar kasiregan. Berbobir matu baru nami baru rega silani. Berbobir matu dari salah nami baru bersungguh. Atau kurang. Kami saluna hula marga serikat. Nang sahoni saluna nang rombongan. Raja nang baru serang berbobir. Dohon nama asa firma pak jibol basaloma. Bire mata di pura dari nomor lain. Sali jujuma akka nak pasama ta. Helma tu. Oke pasama dulu dan nami. Ido sangap tu kami hula-hula puna ngai baho. Jadi tuh hita ya karena mardomat tuh. Terlemobi menang peparannya putasi Raja Wuluan. Nah udah tami di ngananon. Amang tua opung doli asa kamu nama kata hoporas pir. Nasib kita nai baho.
sadahata mayta gabi jala horas jadi songoni manihamu raja ni pamurun nami raja Sitopul Gawe tulang gawe. rohami hula-hula ni hula-hulamu mabuan boras pir songoni pe amang boru boras pir na hubuak kami hatani nama tu tong nama katahol pir mapoki baul-baul mabasalongan pir matoti muna sa luhut luju-luju manang diak kapangomoan Tutu. terus songoni maju amang boru taringok di hata boras pir na boy pasahat kami sido-do ti hami amang boru Tulang namin na kubo. Muna ang buru mabel dutit ki makita teh. Maula teh mak. Diulatan sa stadion Roro kami tulang muna Raja Guguk. Ima Marsiala. Nawacalo pasu-pasu baru buka sama ima bebere nami sianju. Dua tami buat seperti tadi. Dua ni yang baru nami marga Sitopul. Asal ada tutup orang nami, asal firman koki, baulur pasarongan, biar mata dimuna, kita batu sama atau pengomong. Para pemain anak, para pasan di baru. Di pas kalau raja baru satu kali pas raja, suak hai berkali muna. Di pas jumpa raja. Udah tu sini raja nami, di hutan tulang nami dona kane, boros spiritual nas kita hadar raja dah kane. Asal firman koki baul-baul calongan, firman tapi nami selalu dapat berkali muna. Mereka Sitopul luju-luju matong nang panamura sama mana dulu mana baruan horas mami raja kami Maula teh bakal musik. ada rumah dan ada tuh nama dokon nah sudah turun ya susah kok gaya dia nah sudah turun ada cuma satu dah nakso si bayar dan nakso sadia asal itu coba baru mulai di rumah oh di ikso sadia raja kami soalnya nabi macam kami dewa tamat tuh nama gue masih macam baik kamu apa apa deh udah sampai baik
pare tulang minggu nabi sinaga nasa lima hula namin nawaragi sahat tula hula ni anak macai raja nami asa sadaka adapta laho mangido gedangta laho mana nabi harga bata ba raja nami
mana menawi burna itu hilang nami langsung lima na burnami setuat teman manggogi masuk-masukna Matur aja. oke pinasama tu burnami bola rondo Layak-layak, selayak pandang, lagu ini dalam rasa bergoyang. Jangan ragu dan jangan bimbang, ini lain selayak pandang. Udah bayu raja Malika, udah bayu raja Malika. Dirayu dulu, baru dilibas. Dirayu dulu, baru tulang naromot na inggulan, hula-hula na marhamarangi, niyas dianggap datang. Baris dua pasukan termasuk siapa
orang ni tulang muna berkesinaga. Nomor salam itu nomor rohi tadi kion ima nang mencalo pasuk-pasuk bagas persati kion ima berenami dok berunami sampai keceroni ratai asimat rohani Tuhan kata nauli kata dani kan kata ni akapola di pasat ni amat tapenda tadi itu nasida saya marurat marbulung jalo marbuye mandi pertegon nasida asa kade keluarga na bagagi nasida keluarga situ di toko-toko tak termo bijol di Tuhan dilasin rohani mi abang baru cuma kami udah pasat kami kamu ima so nasa horok ni hula-hula namin. Dinaroha mo na rasa namin ito nga ibagas namin. Patardo di kami nakadinat tulang namin. Maggunti parbuhe mo parbuhe seribu-ribu. Buhut di hata horasay paso-paso. Asa pirmabok ibahul-bahul yung masalungan. Berbatok to tinami rasa namin mancalo boros pirda pinasap na lucu-lucu man ako namin ang kapana mo. Ba't ito ang baru? Isyalan di rasa namin. Dohonon namin no. Bahwa nung bijalo kami nak pinasahat ni Raja. Adong do hata ni dua Raja namin naman dokon. Nasagat pas dugulan mo na di ba ito sa serian. Boros sabi naman jalo. Boros pin na pinasahat ni Raja.
Ay dia lepas duko. Somon somparami Tuhan murah Huwag ka mo uso ni Dani. Raja nami Ina berjasian akai wadakku boru siregar Uso ni Dani ni. Ay anak joy nang ida mo si Tito ko ni kasoso. Alay di nabi pilo mara nami iti mana tinopa golak-golak pengarahut na golak sonodo be terus panganon nabuy Si bagi jagan atur pos masing-masing. Victor Marsera. namang gohi pasu-pasu Dua tu mau nasuton. Ubah boru sada barana sada. nama di bulan di hari Nauli di bulan nanding kedon roda hame hula-hula maka siregar nalaho pasaton dekke sidurut do ida nalahas do na marja nang moru so na kais tujuan asa situ masih kopak gola-gola paruna oh tu sisa dia pe nang moru dekke na pasatami satu atau mana mangkoki basu-basuna Mati tu. tadalang ma Molodung dapota sudah idahan asai baik tangya. Ijabu ni ama rumata sinaga. Baik kamu usi. Baik kamu berubah usi. Rohami tulang muna. Imam membuat deke namokok, deke tio, deke sahat, deke si modurur. Saya yang giat matong mengudurun anak mengudurun burun di hamuna. Sahat mayakau nauli sahat demi kapar horasani tu hamuna. Doa kang ari-ari nang iyo. Tio matong yakaparnida, tio mayakapat sariat di hamuna tuduruanon. Molotuk songolong pebere deke nabuhi terpasahatan. Wanga saha idahan. Waka Korean. Tuan nama katahon. Habang matok pidong halo-halo naus idong anis Ayang araw na bilang mo tayo idahan isa. Las maroang mo bere mancaro dek na upasahatan yon molo tumpe na sumonon na boy terpasahatan asa manuk si bere hatong mana martakuan Ano ang magbagi dete sa napota sudi. bere namin na mancaro Asmar kamu nate. Sebelum mana lo berburu mo asa sa panggabihan sa pangrasa. Tujuan ka masalah muna managsiyo ba malingan nate. Sindi di masih apa belum kali sa rumah. Tu sumonong bere ku buru ku. Dapat terpasang kami hanya satu muna. Lima dek na mo dek sahat dek sebelum Asih mataruhan amat talibata man ngoy pas-pasuna. matu Galak. Ada yuri dia no. kurang tu tanggo yang mau bertanya dari pijian lo tanya Mama. dapat saya ada maruhan tak bertanya yang mahita tumpak pasu-pasu mohon gabi gugu pamatang nami asa mergugu kami mangulahun ulon nami nahong partulo menirham terlumubi Tuhan di nama nguruti ulon nami adat siapa tahun nami oh matong majong-jong di tonga-tonga nami sulukun dame dohot horong nasakoi marhite tot di Purbalaya pardosa na gudang kami sesa dosa namin na gudangi asa gabi gugune baru si panganon na nang si panganon namin marhite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami martania kami duho amin Dibagi ma dapat. jadi raja ni hula-hula nami sa Ulang rapat na mo mga toksena. jalo ulo ni Nikke Usok. Iya. Waktu itu sama dia pengen nggak boleh terpesatan gitu, hamuna mau bilang ini karena jangan bilang. Ulang rapat. Oke, jadi perjuangan itu tinggal pelupakan kita meminta asudo. Iya, tuh asudo. Wah, oke, tuh kamarai. Iya, oke, terus kamu nggak guna-guna pekak. Angidoli hasibun. Angidoli hasibun. amannya di siregar Nanti song, amannya di siregar dosa mau saya bukan marai Sumurong siang saluh roha ima mangaramoti akka ati-ati rohop ikiramuna di bagasan Kristus Yesus iro sahan at apaudu marohata martua maka naubigi jalan naupeo hata di debata amin Martang yang mahita Mauliati maratu puji-pujian di sebahon Tuhan kami kedupamu ali Jehovah Kepungdo marlah biruha kami ala ati dohot kolong diruha Ima dina pungu ditongani alaman ni hadu to nami Maka mauliati hon dohot makalaso Patu-patu partaripion lauk sinahapomo tuanak dohot poro di budi kami Atau nga mangido mahami tuho ali Jehovah Pasu-pasu ma anak tohot poro di Buriami Marna punahon jala mangingaton partongan sari pioni tokong di bagatan lakrohan ito hata Yesus Kristus Tohot polong siyan di bata ama Tohot partauran ito di Purbalaya tiyo mana mamasumatu kita Di kion rodi saleleng di gelita Amin Oras madita sa lunak
Mangasih baru tuh boy deh. Kasih. Persiba. Sabar Pak, sabar. Begitu anak poso dalam tanda lima senarion alayalah pemburu-regar. Jadi inang udah pemburu-regar dok, bapak udah mau tuau dan takas main anak kasihan tohonokku tas rohani bapak udah narnida tandalanamu tandalanan ni golong kami tak kolong kudo sirado di kuda dok sirado di tolak Buda nasiak kata di debatan ang senatoras. Napo buda ni diluar mo Jepang buda cinalahamu. Di Jakarta ni Jepang kohita kaya sa tokin magdala ni habutusan. Bila lo habujo mo sesahap amang. Totong masiri roham habujuhan. Hanguluhong buday patut hanguluan. Tulis hamagon. Sulang-sulang lima di main namin Bororegar. Uju mahamu saruh hasa pikiran dulu keburuan. Abang Jono, abang guru mana dulu. Masih aminan majalah masih tutup.